Mér langar að óska ykkur til hamingju með þennan dag og eigum við ekki bara fánann. Og mér langar að afhenda Jóninu græn fánann. Gjörðu svo vel. Takk. Til hamingju. Takk. Hey. Ég mjög stolt sem leikskólastjóri að taka við fánanum. Ég mjög stolt af börnunum, starfsfólkinu og öllum foreldrunum. Og þakk ykkur öllum fyrir komuna hér í dag. Og nú bara næsta mál, það að flagga fánanum. Grænfánaverkefnið eða skólar og grænni greina heitir Eco Schools á ensku og hefur verið þýtt svona á íslenska tungu sem skóli og grænni grein og það ágætis tenging við málið af því það að vera á grænni grein þykir afskaplega gott. Þetta gengur í rauninni út á það og til þess var stofnað sem sagt fyrst í Evrópu fyrir rúmum 15 árum síðan. Þetta gengur út á það að efla umhverfismennt og umhverfisvitund í skólum. Þetta 10. starfsárið og við miðum við alltaf skólaárið. 10. starfsárið og þá byrjuðu á fyrsta starfsári voru bara 12 grunnskólar með í verkefninu. En af 500 skólum á öllum skólastigum á Íslandi að þá voru tæplega 200 með í dag, núna 10 árum seinna. Og ég geri ráð fyrir því að á seinni hluta þessa skóla ás og í byrjun ás 2011 að þá fáum við 200. skólan til þess að skrá sig til leiks. Og allir skólarnir eru skólar á grænni grein sem taka þátt, en svona rétt rífulega helmingur þeirra hefur náð þessari viðurkenningu sem er í formi grænfána. Til þess að með að veita þessa viðurkenningu sem er í formi grænfána og sem er þá veitt til alla jafna til 2 ára í senn að þá þurfa skólarnir að hafa tekið fyrir að minnst kosti eitt þema í sinni vinnu og þessi þema geta verið vatn eða úrgang eða orku, samgöngur, loftslagsbreytingar, lýðheilsa, lífbreytileiki, staðardagskrá 21, svo dæmisugtökin. Þurfa að miskustafa að tekið eitt þema, markvissum tökum og stíga svo kvöldu 7 skref að grænfána. Og fyrsta skrefið, eins og við kvöldum það, er jafnframt allra mikilvægasta skrefið og er algjörlega hjartað í þessu verkefni og það er þessi stofnun umhverfisnefndar. Og í umhverfisnefndinni eiga þá sæti fulltrúar allra þeirra hópa sem skólasamfélagi skipa. Og til þess að mig að veita fánan að þá verða þessi skref að hafa verið stíin og einhvern eitt þema tekið fyrir. Stundum taka skólanum 2. Jafnvel 3 í upphafi, en langflestir fókusera á okkur deitt þema og bæta svo í þessu milli sem að fáninn er endurnýjaður á 2 ára fresti. Þeir skólar sem hafa áhuga á þáttöku og þeim fjölgar alltaf að þeir í rauninni byrja á því að skrá sig til leiks, skrá sig sem skóla á grænni grein og sækja þessa skráningu til Landverndar. Og það er allar upplýsingar það að finna á heimasíðunni en svo svörum við eðlilega fyrirspurnum í síma og í tölvupósti. Yeah.